Investigasaun ba kazu pasiente Januário Marçal ne'ebé mate iha Hospital Nasionál no família alega katak fallansu husi pesoál saúde iha ona prosesu elaborasaun. Matebian Januário Marçal ne'ebé mate iha loron 13 fulan Abríl tinan ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha sala sirurjia, parte família lamenta ho atendimentu ne'e no alega médiku no enfermeira sira abandona pasiente hodi husik hela estudante estajiáriu balu mak atende, ne'ebé rezulta insidente Januário Marçal to'o lakon vida. Xefe Gabinete Auditóriu Internu Hospital Nasionál Guido Valadares informa, prosesu investigasaun ba kazu ne'e iha ona prosesu elaborasaun dokumentus no sei fó sai rezultadu iha semana ne'e nia laran. Kona-ba investigasaun ba señór Januário Marçal nian ne'e, agora prosesu ne'e ita elabora, prosesu agora daudaun ita elabora hela, ita hein depois de elabora hotu, ita sei hasa'e ba DE ho Konsellu Diretivu HNGV nian. Ida-ne'e mais ou menus iha semana ida-ne'e karik ida-ne'e, ita bele hasa'e ona ba DE, ne'e para hodi elabora sira Konsellu Diretivu bele haree, ne'e pas bele analiza ou bele haree karik iha buat ruma presiza atu hadi'a ou aumenta tan husi sira. Investigasaun ne'e ita hetan ba informasaun verdade sira, i depois ida-ne'e mós orsida sei DE mak sei haree, tanba ami hanesan prosesu de investigasaun ne'e, i DE mak orsida sei haree karik ba buat sira-ne'e, depois hanesan iha atu halo de'it iha ne'e ka, hanesan iha lori iha funsaun públika, maibé ne'e kompeténsia iha DE nian. Januário Marçal mate ho idade 81 iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha loron 13 fulan Abríl tinan ne'e. Pasiente ne'e mate tanba hetan moras infesaun iha parte kotuk, nune'e tuir planu sei hala'o operasaun iha loron 14 fulan Abríl, maibé molok to'o iha loron ne'e pasiente Januário lakon vida. Jacinto Fuca, Tetonio Neto, GMN.